Nir malä kɛ nhiam, bia kɛ mal kä Nuer Online TV channel. Nir yɛn diaal, yɛn i̱ diaal kɔn ti la ruacni a liŋ gua̱a̱th ɛmɛ ɛ mal tekɛ yɛ. Kɛ nhiam, mi ji̱ ram mi jadid kä Nuer Online TV channel. Go̱rɛ jɛ ɛn ɣöö ji̱n bi lɛr ɛmɛ, bi jɛ nyuak naath in kɔ̱kiɛn. Nhɔakä jɛ bä ɛn ɣöö ji̱n deri ɛ luäk, deri subscribe kä Nuer Online TV channel kɛ ɣöö deri ruacni dee kɛn cua mal a cup kä jɛ. Ruac ban lat gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ ta̱a̱ dan ɛn, wä South Sudan, kumɛ Kiir Mayardit, wä kɛ jɛ, rɛy puɔl. Alo pɛn rɛy puɔl kiɛ wëë jiäk kiɛ ku benefit ni one side, one side rɛy South Sudan kɛɛliw, kä kɛn do̱r cop jɛn bäkɛl ti ŋuan. Do̱r kɛl kä ruaadɛ jɛn ku benefit ɔ kä tin kɔn la̱t kärɔ̱diɛn. Can mi lɛ rɔɔdɛ tɛmɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ canɛ liŋ. Tëëk ruac mi ca lat gua̱a̱th mɛ, mi go̱o̱r nɔ bä nyuak a yɛ kɛɛl. Ca gɔ̱r kä kɛn, media ni kɔn ti la media ni South Sudan, Radio Tamazuj, Eye Radio, kɛn ti kɛn diaal ti ruac mɔ ti thi̱n. Kɛ nhiam bä jɛ lat kɛ thok naath kɛ kɔrɛ, bä jɛ kuɛn yɛ kɛ thok nuɛri. Car danɔ ca thop. Ɛ rɛy lɛr kɛnɛ mɛ, mɛn bia liŋ. Ɛ ɣöö nɛnɛ, mi tëëkɛ kuäär mi go̱o̱rä bɛ jääny wi̱i̱ kɔam. Go̱o̱rä jɛ ɛn ɣöö ca jɛ bi joc. Thil ram bi jɛ luäŋ, thil ram bi jɛ joc, tëëkɛ ti la lätdɛ, kɛnɛ tɔ̱ kɛnɛ kɔn dɔ̱ŋ bi kɔn ɛ kuɛn. Rɛy wi̱i̱n ti ŋuan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n, tëëkɛ dup ti la̱t, ti lät kua̱rkɛ. Mi go̱o̱r raan ɣöö bɛ jääny, kiɛ bɛ tekɛ lua̱ŋ mi di̱i̱t, kiɛ bɛ tekɛ power, kiɛ bɛ jääny wi̱i̱ kɔam, ɛn tëë thi̱n. Tëëkɛ lät ti la lätdɛ. Ɛn ɣöö bi kuäär bɛ tekɛ buɔ̱m mi di̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kä cɛ go̱r ni ɣöö ba jɛ joc kiɛ ba jɛ woc kuäärädɛ. La ji̱ wec la ka jakä dual. Bɛ kɛ duac dual mi di̱i̱t. Tëëkɛ dual mi duac kɛ naath ɛn tämɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ŋäc yɛn ɛ tin kɔn in la̱a̱t kärɔ̱diɛn. Bi puɔ̱ny ɛn kumɛ nɔmɔ ce̱tkɛ Kiir Mayardit. Bɛ wec bɛ jɛ duac dual. Kɛ läthnidɛ kɛ dec mi di̱i̱t guäthni tin ŋäcɛ gua̱a̱n ɣöö ca jɛ nhɔk thi̱n. Kɛn guäthni kɔn ɛ ca jɛ nhɔk thi̱n ɛn Kiir Mayardit, bɛ dec dee tɔ̱ bɛ jɛ la̱th thi̱n. Kiɛ ɛn wec ɛmɔ mi tekɛ kuäärä mi go̱o̱r ɔ bɛ te thi̱n. Bɛ dec kɛɛliw mɛn ca jɛ nhɔk thi̱n. Bɛ dec ɛmɔ kɛɛliw bɛ jɛ la̱th ɛ gua̱a̱th ɛmɔ. Cien mi ŋäc kɔn ɛ tɛmɛ, dec ca naŋ rɛy wec kä Greater Upper Nile State. Ce̱tkɛ mɛn tuɔɔk kä Greater Upper Nile State, mɛn tuɔɔk kä Western Bahr el Ghazal, kɛn mɛn tuɔɔk kä Western Equatoria, kɛnɛ guäth diaal kɔn tin ca Kiir Mayardit ca jɛ nhɔk thi̱n. Kɛn wi̱i̱ tɔ̱tɔ̱ tin wi̱i̱n ti gööl. Nɛy kiɛn cuc kɛn ɛlɔ̱ŋ. Kɛ jɛn ta̱a̱ dan ɛn, kɛ jɛn tactic dan yuɔ̱ɔ̱th kɛ tɛmɛ Kiir Mayardit kɛ ɣöö bɛ nɛy diaal kɔn ti la ji̱ South Sudan bɛ kɛ terrorize. Kɛ decni, kɛ mec ti di̱t, kɛ ri̱n nhiali, ce̱t mɛn ɛn yɛn ɛ kä Nasir, kä Greater Upper Nile State. Cia mi da̱a̱n tuɔɔk cia jɛ nɛn. Kumɛ nɔmɔ cɛ ro̱ŋ kɛ ɣöö dee ra kumɛ mi dee na ruac. Kɛ ɣöö kumɛ mi näk ni nɛɛkɛ. La kumɛ nɔ cɛ go̱r ni ɣöö bɛ ti wi̱i̱ kɔam kä ni ɣöö jɛn go̱r ɔ bɛ jääny ɛn gua̱a̱th mɔ jɛn kual cɔl ɛ dictatorship. Lo̱k ram mi ruac, lo̱k ram mi la duɔ̱ɔ̱r. So ɛn gua̱a̱th mɔ bi nɛy tɔ̱ bikɛ cuc ɛlɔ̱ŋ tetkɛ dɛ ɛn kuäär mi ce̱tkɛ nɔmɔ ce̱t ɛmɛ lät Kiir Mayardit kɛ run ti ŋuan, run cop kɛ wäl diɔ̱k. Ɛ Kiir Mayardit kumɛ, mɛn pi̱i̱thɛ, ci kumɛ nɛɛni diaal. Ɛ kumɛ ja̱a̱ni, ɛ kumɛ Dinka, ɛ Dinka government. Ci ɛ kumɛ do̱r jɛn bäkɛl ti ŋuan. Ɛn kumɛ mɛn da̱a̱n ɛn ruac kɛn tämɛ Kiir. Kɛ kumɛ nɛy ku benefit thi̱n kɛ ja̱a̱ŋ. Ɛ kumɛ mi riäŋ ni ja̱a̱ŋ kä rua̱tdɛ. Ja̱a̱ŋ tin thieek kɛ jɛ. Kɛn nɛy tin kɔn tin kulɛ la kɔkɛ kɛ yio̱w kɛ ɣöö bi kɛn la̱tdan ɛn lät Kiir Mayardit ɛ bi kɛn kulɛ nyɔk ɛ lätni. Cɛ ta̱a̱dan ɛn yɛn ɛ tämɛ Nuääri tëëkɛ nɛykiɛn ti ca kɔk ti la kɛn Nuäär kulɛ wi̱i̱ a näk kɛ jɔkdɛ. Nɛ tëëkɛ nɛy tin kɔn tin kuk Kiir Mayardit la luäk kɛ ɣöö lätdɛ nyinkɛ. Kɛ ɣöö tëëkɛ ti thöpɛ kiɛ tëëkɛ yio̱w ti thöpɛ nɔmɔ jakɛ nɛy wec ɛmɔ kɛ ɣöö bi na dual. Kɛ ɣöö ni kumɛ mi yuth mac kiɛ mocɛ rɔɔdɛ mec ti di̱t jakɛ dec kɛ ɣöö bɛ wee jälɛ kɛ rɛy nhiali. Lakin ɛ tɔ̱ lakin ka jakä dual ɛ jɛn da̱a̱n ɛ yuɔ̱thkɛ ɛ Kiir Mayardit. Kɛ kui̱c ɛmɔ Kiir Mayardit cɛ go̱r ni ɣöö ba kueny gui̱i̱ni kiɛ kueny kua̱r ba jɛ la̱t. Jɛn yɛn a nɛɛn ɛn täämɛ mi ci ta̱a̱m ben. Ba jɛ extend ɛn election, ba kueny gui̱i̱ni ba jɛ extend. Jɛn ta̱a̱ da̱a̱n ɛ lät kɛ ram mi mɔ dictator kiɛ ram mi mɔ lo̱k bɛ rɔɔd woc wi̱i̱ kɔam. Ca wä jiökni yɛn woc rɔɔd wi̱i̱ kɔam go̱r ni ɣöö ji̱n ɛ kɛ ɣöö ci ku nhɔk ɛn ɣöö bi te wi̱cä jakni naath kä ɣöö na tekɛ mal lɛn mal. Cu na nyuth ciaŋ mi rɔɔd ɛ lut. Ɛnɔ. Ɛn täämɛ ɛ cäŋ lät kuäär mi ce̱tkɛ nɔmɔ ci Kiir Mayardit cäŋ lät mi ci rɔɔdɛ lot ɛ ca nhɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ŋotdɛ kɛ ɣöö jɛn tëëkɛ lua̱ŋ kä tëëkɛ nɛy ti ŋuan ti yɛ rialikä ti bi jɛ gaŋ wi̱i̱ kɔam ɛn gua̱a̱thdan tëë thi̱n. Bɛ tin jiäk tin kɔn dee la̱t bä kä la̱t jɛn mi cuc nakä jɛ täämɛ di yɛ nɛn kä economy kɛ jiäk rɛy wi̱c kä South Sudan di yɛ nɛn kä ti lät diaal ti jiäk. Kä nɛy ti kɔn in kua target ɛlɔ̱ŋ kɛ jɛ in gua̱a̱th mi kɛ Nuäär kɛ ɣöö Nuäär kɛ nɛy ti kɔn in lät ci la duɔl kɛn a gaak. Do̱r diaal tin kɔ̱kiɛn kɛ ti tuɔp tuɔɔp ni kɛn. Thilɛ mi lua̱ŋ la lua̱ŋdiɛn just la kɛn wä kɛ baap wä ca jiök wanɛ nɛnɛ. Run diaal a ti cuc na ɛlɔ̱ŋ. So kɛ kui̱c ɛmɔ, dee ni ta̱a̱dan dee kɔn ŋuan lat kɛ jɛ dee kɔn guic. Ɛ cäŋ nhɔakä jɛ ɛn ɣöö jɛn derɛ jiɛn wi̱i̱ kɔam, ɛ cäŋ lat kɛ jɛ ɣöö ram mɔ lɛ ti ci rɔ dee lot, ci rɔ dee moc mɛ dɔ̱ŋ, ɛ cäŋ la̱ŋ kɛ jɛ di. So Kiir jɛn tëëkɛ system use. Ɛn ɣöö ba kui̱ny gui̱n ba jɛ lar wi̱i̱ kä South Sudan ŋotdɛ mi na̱n ɛn tɛm ruac kɔnɛ. Mi guic yɛn Juba, wec kɛɛliw tëë tet kä ŋa̱a̱n tɛm, wec kɛɛliw tëë tet kä ja̱a̱nɛ. Tëë kä Ja̱a̱ŋ Council kiɛ tëë tet kä Dinka community. Thilɛ gua̱a̱th mi kɛn ɛ wä ni kä national security kɛn diaal ni ri kɔn in ka̱p kɛ na mɛn bi raan ben i̱ bi kɛp. Kɛ Ja̱a̱ŋ ti thi̱n kɛ gua̱th ɛ tɔ̱ ni ri kɔn in kua na terrorize. Kɛ Ja̱a̱ŋ kɛ ɣöö ci kɛn ɛ go̱r ɛn ɣöö bakä ŋa̱c ci kɛ rialikä. Ɛn ɣöö kɛn ni ri kɔn in kun a la kɛp cop nɛn yɛn ɛmɛ ka̱p kɛ SPLM-IO buɔ̱ndɛ ka̱p kɛ kui̱ŋkä. Ɣöö ni ri kɔn ca rialikä ɛn ɣöö ba South Sudan ba jɛ ruac tɛmɛ ni gua̱a̱th ɛ ŋot jɔ̱ɔ̱r kɛ Ja̱a̱ŋ. Kɛ ɣöö ci kɛn ɛ go̱r ɣöö bi mal rɔ thi̱n ɛ jɛ la kɛn a jäk ɔ bikɛ gat mɛn ti go̱o̱l ti kuec kɛ tëkdiɛn kuec kɛ mɛ naan dɔ̱ŋ dee raan tëkdi. Ni ti guic raan ram tekɛ future kiɛ tekɛ dream bɛ dream bɛ jɛ cu näk. Yɛn ni ti kɔn ti la jakä kiɛ ram mi jakä ni wä wer gua̱a̱th mi. Ti kɛ ni ti a jakä Nasir. Nyuth jɛ gua̱a̱n ɣöö wi̱i̱ kä ŋi̱i̱c jɛn ɣöö ci luny jɔk. Nɔmɔ dee a gɔaa kä ji̱ ba ji̱ moc kɛ yio̱w kɛ ɣöö bi dämuɔr wi̱i̱ kulɔ näk, bi nyimuɔr wi̱i̱ näk, guur, mamadu, nɛy diaal. Di car kɛ nhiam jɛ la lat kɛ ɣöö lar ɣöö no̱o̱ lar ɛ cɛ lo̱k. Ci gɔɔ ni yio̱w gɔaa ni tëk. Yio̱w la ka jekɛ ŋuɛn ɣöö di tëk kɛ ɣöö di li̱w. Ca ji̱ dee use. But South Sudan tekɛ right now as we speaking. Cɛ wee gɔaa wee jek. Tëë tet kä Ja̱a̱ŋ Council. Kɛn itin kɔn tin ruac kɛ South Sudan. Ci mi ruac kɔn tämɛ mi ti kɔn rɛy ŋi̱i̱n tämɛ ɛn itin kɔn tin la̱t kɛ ŋuan kɛ ŋa̱ni kɛ Ja̱a̱ŋ. Nuäär diaal kɛn ca käp. Thilɛ Nuäär mi lɛp thokdɛ kä South Sudan kiɛ kä Juba. Kɛn diaal ca kä käp. Kɛn itin kɔn ti la ji̱ SPLM-IO tin te against Kiir Mayardit ni wän. Kɛn i̱ ti kɛ ni ti ji̱ mal ci nhɔk. So kui̱c ɛmɔ Ramadan ɛn tekɛ lua̱ŋ ɛn tämɛ. Ɛ Kiir. Kä lua̱ŋ ni tëë rɛy wec kä Juba.